Gh'è propi rason, eh. Alora lei sta là, toca, bacaier, bla bla bla, intant là gh'è 8 franchi e 35 centesimi ed puton, chi dventa dur come na stoca ed legn. Ma più che eter, gh'è vist fat chest, ans fa eter che magner e scorer ed magner. As vad che, oh, gh'è propi na passion ed chel culto ed San Zuan. Ma cos'era sto spazzadur? Capì? Ah, però, niente meno che Oscar Wilde e l'importanza di chiamarsi Ernesto. Signore e signori, a voi la scena, ci si vede tra poco. Oh, chêr al mì Ernest, cum stet? Cum'ela che ti pensit, eh? Gh'el un motiv particolär? Al piaser, al piaser, gh'è quel eter che at porta mai in gir? Oh, alzet no, a vad che come al solit ti dreghet mal. Voce. A me um pèr che la sepa una bona usanza tra la zent un va e l magner un qualinen vers al seguit dla passion. E te? Indui stet da zo ben indrì? Oh, in campagna. Beh, e che acidenti t'el da fer in campagna? Oi, as ven in citè par divertirsi, as va in campagna par divertir chi eter. As capes. E te? Chi divertiresset, par curiositè? Di confinant. Oh, gh'edi di confinant, a te? Par l'amor Dio, urend, mai scorsi. Oh, chissà cun chi a divertela, un bel divertiment par là, sì, sì. Scolta, Algernon, cus'è di chel tast? E chi crustel co esdron? Cus'è di chel sbaldarè da figat a la to etè? Ti stet a spter par bovar al tè. Oh, Saul, la sia busta e la Guendalina. Oppala, che maravaglia! Sì, sì, al pol der. Però me a crad che la sia busta la sepa brisa di mondi contenta ed cater tue. Parché dit assè? Stam ben da senter. Al to mod ed filer bri a la Guendalina l'è propi scandalos, eh. Quasi compagn al sistema che la l'è ed filer bri a te. Ci, ci, ci. Oh, ma me a so inamorè dla Guendalina, a so gnù in citè propi par manderi ed spuserla. Beh, sta ben, te par divertir, questi i te feri. Ma come ti pôc romantic, ti propi un materialast. Beh, mo se gh'è romantic int una proposta ed matrimoni? Esser inamorè l'è romantic, mo int una proposta matrimoniel me an vad propi nient ed romantic. Sonst, o se voli la disset se, parché me a crad che al solit chel don i degnet se. Dop l'è finì tot al gost. Lassa ster chi crustei co esdron. Quisti i è par la sia busta. Beh, ma te vedria magner. Ma cosa gh'entra? Me a son bon. Domò, un botel ed pan col butir, quisti i è fat par la Guendalina. Lì l'è di mondi sensibil al pan col butir. E se l'è un pan col butir bon da mat, par giunta. Se mo, an importa brisa dal magn tot, eh? Quest bel compagn al pos maridè, e invezit t'an i brisa maridè. Anzi, me a crad t'an al srè mai. Beh, parché dit assè? Stam ben da senter, bela ghegna. La Guendalina l'è mi cusena bona. Innanz che me at daga al mi parmass ed mariderla, te ta m'è da spiegher tota la question dla Cecelia. La Cecelia? E chi sarès questa Cecelia? Me gnos ninciuna Cecelia. Tada! Beh, ma quel l'è al mi portasigarà. Beh, l'è gnù tot sto temp al mi portasigarà senza dir nient. I ò mandè la letera ai carabinier pien d'angostia, al mi portasigarà. Chêr al mi Ernest, te ti un gran busega. Parché da quant che gh'è scrit què denter, sto portasigarà què al è brisa al to. Beh, sicur che l'è mi. E po andera a lezer qual che gh'è scrit denter al portasigarà. L'è in dan per un galantom. Sì, coste portasigarat al me brisa tot, parché quest cuè l'è stè regalè da un chel don che as ciama Cecilia, e te t'è apena det. Tant gnò si ciama Cecilia. Va ben, va ben, va ben. L'è che Cecilia l'è una mia sienna bona. To sienna? Sì, l'è una brava fciapa par donta. E cum'ela che la s' firma da perte Cecilia, la to cinenna, con tot al mi afet? Parché, Algernon, a gh'è dal sienni cinenni, dal sienni al temp. E al è pussè pussibil che dut i sienni i sien cumpagn a la to. Cioè? Eco, e cum'ela che lee la scriv da perte Cecilia, la to cinenna, con tot al mi afet, par al mi cher zio Jack? Eco, alora, me a capes che la possa eser una sienna cinulenna, mo che una sia granda o cenna che la si fa, parché la eva da ciamer zio son bot, eco, quest cuè a no 'l capes propi brisa. E par zonta, e par zonta, te t'à dit brisa, cioè, al to nom l'è Arnest. Me no 'm ciam brisa Arnest, me am ciam Jack. Cosa? Mo te t'è semper det che al to nom l'era Arnest, me a t'ò presentè a tot col nom d'Arnest. Te t'à rispond al nom d'Arnest. Te t'è la fassa piò da Arnest che me eva mai vest in vita mia. Va ben, insoma, l'è che me 'm ciam Arnest in citè e 'm ciam Jack in campagna. Quel portasigarat lì im l'à regalè in campagna. Alora adess te t'à d' met a seder lì e po tu 'm spiegh parché lì ta ciama zio. Forza purcino, spuda fora in corsa sopra, va ben par te. Va ben, ben. Spuda fora in corsa, e subit. Spuda fora? Chi, cun dì in testa? Guarda che scor cumpagn un dì in testa senza esser, l'è piutost volgher. Oh, Cino, scolta mo, dam mo un tagl. Spiegum mo in corsa, son propi curios da mat a saver cum'ela che te t'è Jack in campagna e Arnest in citè. Che fadiga star al mond. Comunque, dai mo. Però me n'ò brisa la forza ed cuntert in corsa s'am magn un etar ciop ed grustel. An sa mia che al to servidor l'è drì che al prepara dieta? Mo me a crad propi, sì, vut ch'andè a controler in cusena? No par propi una bona idea. Dai mo ch'andè. Ah, però prima, però prima, te t'avè da spiegher parché te t'è Jack in campagna e Arnest in citè. Te prima t'avè da der al mi portasigarat. Anche dopo, prima t'avè da spiegher parché Arnest è Jack. Al mi portasigarat. Prima Arnest è Jack. Prima al mi portasigarat. No, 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 prima Arnest è Jack. Al mi portasigarat. Arnest è Jack, a te. Arnest è Jack. Arnest è Jack. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora